You fikir ya, kami yang masuk seminari atau masuk friary itu semua alim-alim. Orang yang masuk sana masih manusia ya, saudara-saudari yang dikasihi. Pernahkah Anda ditolak oleh orang? Ya. Pernahkah seseorang itu begitu tidak suka kepada kita? Mungkin bukan kepada kita ada, mungkin idea kita, cadangan kita, ya, seruan kita, message kita. Pembacaan pertama dan Injil menggambarkan peristiwa sebegini. Nabi Hezekiel, dia tahu ya bahwa dia sedang diutus oleh Tuhan kepada satu kaum derhaka yang tentunya akan menolak dia dan menolak firman Tuhan. Sebagai seorang manusia biasa, dia tentu ketakutan dan keberatan. Tetapi Tuhan mengatakan kepada dia, jangan khawatir. Kerana maukah sama ada mereka dengar atau tidak, itu bukan hal kamu. Itu hal mereka. Apa yang telah diberikan oleh Tuhan, kita lakukan saja dengan setia dan kita percaya bahwa kita hanyalah macam penyemai benih. Itu sahaja. Kita itu hanyalah alat kepada Tuhan. Dan kalau orang menolak kita, mereka tidak menolak kita, mereka menolak Tuhan sebenarnya. Kalau hidup kita sentiasa sedar bahwa kita adalah utusan Tuhan, bahwa Tuhan lah yang bekerja dan benar-benar kita menjiwai Roh Kudus ya di dalam kata-kata kita, dalam tingkah laku kita, ya. Kita jangan kecewa atau marah apabila orang menolak kita. Yang penting ialah untuk kita sentiasa sedar bahwa yang akhir-akhirnya pendapat kawan-kawan kita atau pendapat orang ramai itu tidak sepenting pendapat Tuhan. Sebab akhirnya kita akan berdiri di hadapan hadirat Tuhan dan dihakimi oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Hidup kita hendaklah bebas sebegini. Kalau tidak, kalau hidup kita dibentuk oleh pendapat orang lain, saya janji ya, hidup kita akan merana. Sebab takkan kita boleh, how do you say ya, please everyone. Kita tidak boleh membuat semua orang senang dengan kita. Tidak mungkin ya. Kerana perwatakan kita berlain-lainan. Sungguh pun kita mempunyai misi yang sama, kita mempunyai hajat yang sama, tetapi bagaimana kita menjalankan hajat itu berlainan. Ya. Tuhan memberitahu kita bahwa dalam kelemahan kita itulah kesempatan di mana kuasa Tuhan itu boleh menyerlah. Ya. Bila kita tahu bahwa kita dihina oleh orang, wow. Pernahkah kamu dihina oleh orang di depan orang lain? Sangat teruk. Ya, kita sangat terluka. Dan sebagai naluri insting kita mau membalas. Kita mau membetulkan keadaan. Tetapi itu tidak dapat dimuat. Jadi satu daripada percobaan yang akan melanda kita ialah untuk menyimpan ya, perasaan ini sampai ia menjadi satu dendam. Itu merupakan satu perangkap yang sangat berbahaya. Tetapi kita melihat contoh Yesus ya pada hari ini. Dia pulang kampung, dia berada di sekeliling kawan-kawannya, saudara-saudaranya. Dan dia tentu berharap bahwa mereka juga akan menerima message. Tetapi dia dihina. Dia dikata, you ini, siapa kamu? You fikir you are nabi kah? Kamu hanya tukang kayu. Kami tahu kamu bah. Jadi mereka tidak mau percaya. Apakah reaksi Yesus?
Yesus hanya heran. Dia kata, sungguh pun kamu telah mendengar segala mukjizat yang telah dilakukan, tapi saya heran, kenapa hati kita semua masih tertutup. Dan selepas itu dia pergi ke desa-desa lain untuk mengajar. Itu saja. Saya fikir Yesus dalam hatinya tentu ada belas kasihan sama saudara-saudaranya sendiri. Kerana hati mereka tidak terbuka. Siapa yang rugi? Bukan Yesus, kerana dia dihina. Yang rugi adalah orang yang menolak dia. Sebab Yesuslah sumber keselamatan, sumber kehidupan yang mereka tolak. Sebab mereka sudah ada satu jenis prasangka dalam ingatan mereka, dalam otak mereka. Jadi saudara dan saudari, bila kita mengalami penolakan, biarlah hati kita menghala kepada Tuhan dan kita merenung apakah yang dirasai oleh Tuhan sewaktu dia juga ditolak. Yesus benar-benar ditolak orang. Kalau tidak, dia tidak akan disalib di sana. Satu lagi aspek yang kita perlu merenungkan ialah, adakah kita menolak orang lain? Bukan kita yang ditolak, kita yang menolak. Sebab dalam cerita ini ada dua pihak, yang ditolak dan yang menolak. Adakah saudara dan saudari kita menolak, saling menolak? Like I said, mungkin dalam perhubungan kita tentu ada perselisihan faham, betul? Di keluarga, di tempat kerja, di sekolah bersama dengan rakan, di gereja pun ada perselisihan faham. Dan oleh kerana semua sejarah pengalaman lampau, mungkin kita sudah ada satu beban, ingatan kita bahwa orang ini begitu rupanya, dia ini satu jenis, one kind. Dia ini orang sombong, dia ini orang kedekut, dia ini orang itu, ini semua kita pandai-pandai kita letak label satu demi satu kepada si ini, si anak itu, semua. Itulah cara kita mewujudkan prasangka. Seandainya orang itu tidak boleh bertobat atau orang itu tidak boleh berubah, macam rahmat Tuhan tiada kuasa atasnya langsung, jadi mungkin dia sombong, selama-lamanya dia sombong. Betulkah? Tidak semestinya. Kalau dia degil, bukannya semestinya degil sepanjang umur. Tidak. Kalau kita sudah berpendapat demikian, itulah dikatakan prasangka. Dan itulah yang akan mewujudkan rasa tidak senang dan senang untuk menolak orang ini atau orang itu. Bahkan kita mungkin ada prasangka sama Tuhan juga. Kita mungkin tanya, Tuhan, kenapa abang saya begitu pandai, saya tidak sepandai dia. Kenapa dia sangat popular di sekolah tapi bukan macam saya tidak sehebat dia. Mengapa kamu tidak adil? Kenapa ibu bapa saya lebih sayang dia daripada saya? Tidak adil. Prasangka ada satu jenis, pengalaman kita yang pahit. Dan oleh sebab itu kita akan menolak. Saya ada satu cerita yang benar yang saya akan share dengan kamu. Lucu sekarang, tetapi pada waktu saya mengalami itu bukan lucu lah, langsung tidak lucu. Saya memang sangat susah hati. Tahun itu tahun 2011, 12 dan 13, selama 3 tahun. Saya di Singapura dalam waktu formasi saya menjadi seorang friar. Dan ada friar-friar lainnya bersama saya di friary. Tahulah kita semua daripada bangsa lain, tempat lain, semua bahasa lain. Dan di Chun Chun, ada seorang friar yang teman saya, same batch dengan saya.
Dari mula sudah tidak ngam. You fikir ya, kami yang masuk seminary atau masuk friary itu semua alim-alim. Orang yang masuk sana masih manusia ya. Kami coba dan kami ingin ya menjadi serupa dengan Kristus, tetapi itu merupakan perjalanan yang panjang ya. Jadi saya dengan kawan ini, ya dari Dewan sudah tidak ngam. Saya kata A, dia kata B. Saya kata ya, dia kata tidak. Ya. So hampir semua dalam pendapat kita bertentangan. Saya pun heran, saya fikir kenapa orang macam ini boleh dipanggil Tuhan kah? Saya begitu sombong kan? Saya tahu dia pun berfikir yang sama dan serupa dengan saya. Jadi kami sentiasa sangat susah bagi saya. Tetapi dalam formasi kita diajak untuk memaafkan satu sama lain. Sebab kita makan di meja yang sama. Kita berdoa dalam chapel yang sama. Kita pergi ministry, menolong orang sakit, menolong orang miskin dengan bersama-sama. Di luar semua best-best, tetapi di dalam hati saya sakit. Bagaimana? Sebab saya ada satu prasangka terhadap dia bahwa dia tidak suka sama saya. Yang saya amat bersyukur ialah tumbuh. Kan ini musim biasa, musim hijau. Maksudnya kita mesti bertumbuh. Maksudnya kita mesti berubah. Saya padri, tetapi saya masih belum cukup bertumbuh. Saya masih ada perjalanan jauh. Kita semua dalam situasi yang serupa. Oleh itu, bawalah kalau ada di antara kita mempunyai perhubungan yang susah dalam keluarga kah, dalam tempat kerja kah, pada waktu yang tepat doakan kepada Tuhan, bawalah berbincang dengan baik. Supaya saya mengenali anda dan anda mengenali saya. Sebenarnya semua orang itu boleh tahan punya, reasonable. Yang menjadi masalah ialah saya tidak faham dan dia tidak faham. Saling tidak faham, jadi saling menolak. Saudara-saudara Yesus pun tidak faham dia. Dia hanya seorang tukang kayu. Dia hanya ini, dia hanya itu. Berhati-hati bila kita banyak menggunakan perkataan hanya. Bila kita selalu menggunakan perkataan hanya, ia bermaksud kita tidak mahu memberi peluang langsung untuk rahmat Tuhan bekerja dalam hidup kita sendiri maupun hidup orang lain. Dan ia akan menjadi satu beban yang teruk yang akan menghambat pertumbuhan kita. Hari ini kita mengambil pengajaran daripada pembacaan-pembacaan, ya? Daripada firman Tuhan yang berkata, bukalah hati kepada Tuhan. Bukalah hati kepada sesama. Kerana bila kita menyayangi dan mencintai sesama, itulah bila kita benar-benar mencintai Tuhan. Jangan bohong, saya sangat cinta Tuhan, tetapi saya amat membenci kawan. Membenci ini, itu. Balik kepada story saya yang lepas, ya. Kawan saya ini, teman saya Fraya ini, yang saya susah hati selama almost 3 tahun. Wow. Saya pun kagum, ya, bahwa dia dan saya cuba. Akhirnya pada hari ini, dengan gembira dan syukur, saya boleh berkata kepada kamu secara jujur, dari antara semua friar dalam custody saya, 40 lebih friar, dialah yang paling mengenali saya dan dialah yang paling rapat dengan saya. Itu menjadi mukjizat, ya. Tetapi kita mesti membenarkan mukjizat itu untuk berlaku. Marilah kita dalam misa ini terus percaya akan mukjizat Tuhan. Stop all the hate, ya?
Jangan lagi menolak, tetapi terimalah kita dengan seadanya. Ada kekuatan, ada kelemahan, tetapi semuanya indah dalam mata Tuhan dengan rahmat Tuhan. Amin. Semua umat dipersilakan berdiri.